هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر المسلمين، jamaah salat maghrib rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah. Mari kita sama-sama memanjatkan puja-puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pin kelem nene mauq ita lanjutang pelajaran pengajian ta bilang kelem Senin. Itu semua berkat taufik, nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama nikmat sehat, ma'asyiral muslimin. Yang nikmat ini banyak dilalaikan oleh manusia. Kenapa manusia banyak melalaikan nikmat sehat ini? Karena bilang jelo ita mauq ia ngarnina nikmat sehat ni. Lamun bahasa Arabna jaq nikmat afiah. Nikmat sehat, awak, araq gin tekaken, aman ita pin balenta. Ngalah ngarnina afiah. Kumbena luiq dengan lalai pin nikmat sehat nene karena bilang jelo ita nerima ia. Di dalam pepatah Arab dikatakan, "Al-afiyatu idza damat juhilat." Sehat itu karena seringnya manusia atau setiap saat diperoleh oleh manusia menjadikan dia lupa bahwa nikmat sehat itu adalah nikmat yang besar sebenarnya. Kapan dia akan ingat? Yaitu ketika nikmat itu dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idza fuqidat urifat. Apabila nikmat itu sudah dicabut, baru manusia itu sadar betapa besar nikmat sehat yang dia dapatkan. Piran kita sadar nikmat sehat lalu beleq, nikmat beleq. Lamun tawah meneq ngadu selang misalnya. Meneq doang ngadu selang. Meneq doang harus bembe misalnya. Nganti impus, beruq lah tersadar. Oh, beleq ternyata nikmat sehat, nikmat maiq siq temangan. Nah, nono. Ya mpoqna tes saling rengetin, saling ingetang. Oh, nikmat sehat nene lekan Allah harus tekadu ya. Taat timpaq ida. Luiq-luiq ngadu ya nikmat sehat nene taat timpaq ida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, wah, kira-kira 2 wulan wah, ya tuh wah ngaji ini. 2 wulan. Lamun taitung taun, jaq berarti araq 10 wulan berarti ya dalam taun. Dan ini araq yang merasa yang anu kurang lah deh. Puase atau ngaji. Sedangkan ilmu itu kita butuhkan. Saling ingetang gete, dekaqna bilang minggu, saling peringetin gete. Sangat sita mutuhang ya. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Ala inna dunya mal'unatun, mal'unun ma fiha illa zikrullah wa ma walah wa alimun au muta'allimun." Ketahuilah bahwasanya sesungguhnya dunia itu terlaknat. Dunia neneq terlaknat, dijauhkan dari rahmat Allah. Wa mal'unun ma fiha, terlaknat apa yang ada di dalamnya. Illa zikrullah, kecuali berzikir kepada Allah. Ye ena laknat. Wa ma wala, dan sarana-sarana yang menggiring kepada zikir kepada Allah. Wa alimun au muta'allimun, atau dengan berilmu atau dengan belajar. Nono doang ya nagin laknat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ita ndah angkuntai nuntut ilmu, denger, belajar geteno. Doayangna dekun ita. Siq tedes pin dalem loangna, siq empaq pin laut. Ya. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Wa innal alim la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard." Sesungguhnya dengan ingajarang, dengan ibelajar ilmu agama, ilmu syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yastaghfiru, lakuangna ya ampun timpaq Allah, ahlapuq ya araq pin langit, ahlapuq ya araq pin bumi, hattal hitan fi jawfil ma. Sampai-sampai empaq, ya, empaq pin aiq, empaq pin aiq. Lokangna dekun ita ampun timpaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pokoknya cukuplah ita bilang minggu pengajiannya. Lamun kuat laloq mesti bosan. Apa kata sahabat, ya? Sesungguhnya Nabi itu mencari waktu-waktu yang tepat untuk menyampaikan ilmu kepada kami. Takut kalau kami bosan kepada ilmu itu. Nah, dait saling ingetang geteno sangat penting, ya, saling peringetin. Ya. Seandainya ndeq ya naraq pengajian 5 tahun doang sang kumbe kiangkun manusia. Ya naraq ingetang, ya naraq dengan sembahyang badeq kujaq. Ya, apa jaq milih nang gawe iya, gawe ne ya. Untung piaraq pengajian bilang jelo, bilang minggu. Apa kata ulama? "Laulal ulama lasaran nasu mislul bahaim." Ya. Seandainya ninaraq dengan ngajarang, niscaya manusia itu seperti sampi, merangkun sampi, merangkun manuk. Seandainya ya naraq dengan meringet, saling peringetin. Nah, ya naraq dengan ngajarang. Oleh sebab itu, ma'asyiral muslimin, ta manfaatang ya. Pengajian bilang kelem Senin ini, ta usahayang tetap hadir. Ya. Ta usahayang tetap hadir, ah kali, ah minggu, gitu. Salawat dan salam kepada junjungan alam Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Talanjutang pengajian minggu lalu, yaitu mengenai tanda-tanda amal soleh yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena perlu ita mastiang ya amal soleh i gawe tano. Karena amal soleh tane kan ibaratnya ngirim lekan Malaysia kepeng. Ngirim. Wah, puluh tahun te begawean pin Malaysia ya te uleq-uleq. Maraq-maraq uleq-uleq ite ya naraq. Kepeng kirim-kirim, ite ngirim bilang bulan misal. Ya naraq sun-sun uleq. Bale ya naraq. Honda ya naraq, gin tetikin. Ya, misalna, nggeto juaq amal tane. Nah, ya mpokna perlu tetuang ya apa kita tanda-tandanan terima ke itu ya ne amal tane. Ya, terima ke atau ya amal tane. Lelah ta sembahyang, lelah ta ya membaca Quran, lelah ta zikir misalnya. Ya, lebih-lebih pin bulan puasa kan. Terbin Nabi Ibrahim doang demin dah selesai bangun Ka'bah. Ida ni nabi ni kekasih Allah. Laguq bedoa ida, mudah-mudahan terima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail, Rabbana taqabbal minna. Dan ingatlah ketika Ibrahim bersama anaknya Ismail membangun Ka'bah, selesai membangun Ka'bah, beliau berdoa, "Rabbana taqabbal minna." Ya Allah, terimalah ibadah kami membangun Ka'bah ini. Nah, luiq-luiq tebaca ya nih. "Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim." Nah, jeraq ta ibadah no. Nah, ibadah ta nono dua. Bainal khauf war raja. Takut ita ya diterima ia ibadah ta no, laguq harapang ta ya diterima ia. Khauf, khawatir ita ya diterima ia, laguq berharap ita. Nah, nono ia harusna datang rukun ibadah ngaranina para ulama. Harusna datang jakan ta ibadah no. Khawatir ita ya diterima ia, laguq berharap ita terima. Nah, nono harus nara. Nah, apa-apa ke tanda-tanda nerima ia ibadah ing gaweq ta no? Pertama, ya, al hasanatu ba'dal hasanah. Kebaikan yang dilakukan itu mendatangkan kebaikan. Kebaikan yang dilakukan, kita lakukan, ndatengangna pegawean bagus malik. Pegawean bagus ing gaweq ta, ndatengangna pegawean bagus malik. Fa ityanul muslimin ba'da Ramadan bit ta'ati wal qurbat wal muhafazatu 'alaiha dalilun 'ala ridallahi 'anil 'abdi. Wa idza radiyallahu 'anil 'abdi waffaqahu ila amalit ta'ah wa tarkil ma'siyah. Seorang muslim yang setelah Ramadan mengerjakan ketaatan, jeraq ta nggaweq puasa geto semakin taat, misalnya. Semakin taat tetimpaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, semakin deket hubungan tetimpaq ida, menunjukkan nono berarti terima amal ta no. Misalnya lanjutan ta puasa sunnah. Nah, misalnya dikatakan sini, wal an ba'damnya. Jadi reda ida Allah Ta'ala. Lamun ta semakin rajin jeraq ta puasa, jeraq bulan puasa. Wal an ba'da intihai siyam Ramadan fa hunaka siyamun nawafil. Nah, jeraq ita gaweq puasa Ramadan, itu no araq ngaranna puasa nawafil. Selain puasa wajib nih, kasitti min Syawal, seperti puasa enam jelo bulan Syawal. Ya, yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, "Man shoma Ramadana tsumma atba'ahu sittan min Syawal kana kasiyamid dahri." Ayai puasa Ramadan, full gaweqna puasa Ramadan, terus puasa ia enam jelo pin bulan Syawal, maka dia seperti puasa taun. Nene puasa taun, puasa wajib maksudna. Maraq angkun ta puasa bilang jelo, puasa wajib. Taun maka. Tuh. Nah, puasa Syawal lebih wah lewat. Engka tanggal 2 wah nih. Tanggal pira kene? Tanggal 3. Ya, kalau tanggal 2, 3. Tanggal 2 kalau tanggal 3. Nah, di antarana mun ana bau misalna puasa enam jelo bulan Syawal, wal Isnin wal Khamis. Puasa Senin Kemis ke? Atau puasa Senin doang ke? Nah, bau mesti, ya. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Tu'radul a'malu yaumal isnin wal khamis, fa uhibbu an yu'rada amali wa ana shaim." Amal-amal manusia penggiq tangang timpaq Allah Ta'ala. Pin jelo Senin, pin jelo Kemis. Jadi amal ta no penggiq tangang timpaq Allah. Pin jelo Senin, pin jelo Kemis. Apa kata Nabi? "Fa uhibbu an yu'rada amali wa ana shaim." Aku suka, aku ingin, aku mele jakan penggiq tangang amalku no lapisinna ya siq puasa. Puasa. Sehingga Nabi enta luiq idang gaweq puasa Senin dan Kamis. Karena itu no langanan penggiq tangang amal ta. Apa kata Nabi juga? "Zaka yaumun wulidtu fihi wa yaumu bu'istu au unzila alayya fihi." Jelo Senen nono, ito no lenganku peranakan. Ito no lenganku mpiaq jari nabi. Jelo Senen. Ito no lenganku nerima wahyu pertama kali. Ya, mpokna lueq aku gawe puasa pin jelo Senen. Nono alasan dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Puasa Syawal misalnya, ya. Puasa Senen, Kemis, ya. Masih kering, masih muniqna bau puasa Asyura. Puasa tanggal 10 Muharram deh. Puasa tanggal 10 Muharram. Kering telulan nih Muharram. Zulqa'dah nih. Atau puasa Arafah. Puasa Arafah, puasa tanggal 9 ya. Ketika jamaah haji berwukuf di padang Arafah. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Afdalus siyami ba'da Ramadan syahrullahil Muharram." Sebagus-bagus puasa setelah puasa Ramadan, puasa inggaweqta pin bulan Muharram. "Wa afdalus salati ba'dal faridah salatul lail." Dan seutama-utama salat setelah salat fardu adalah salat malam. Dari Abu Qatadah Al-Ansari, beliau berkata, "Wa su'ila an shaumi yaumi Arafah, faqala yukaffiru sanatal madiyata wal baqiyata." Nabi ditanya mengenai keutamaan puasa Arafah. Beliau mengatakan, "Yukaffiru sanatal madiyata wal baqiyata." Mengampuni dosa yang sudah lalu setahun dan mengampuni dosa yang akan datang setahun. Ah taun i wah liwat, ah taun i gin datang ngampunin dosanta. Si puasa Arafah ni. Sehingga para ulama berkesimpulan ya, ayai gawe puasa Arafah gina tinggiang umurna. Kumbena, karena Allah berjanji gin da ngampunin ya ah taun i gin datang. Sehingga muna gawe puasa Arafah, muna gin mate ja. Ini bikin ngampunin. Nah, para ulama berkesimpulan kan tene gina sambung ka anu umur anu. Nah, yang pokoknya penting ta gawe ya puasa Arafah ni. Ya. Tanggal 9, masih bulan Zulqa'dah nih. 9 Zulhijjah, ya, ngaranna puasa Arafah. Atau puasa telu jelo pin dalem wulan. Sebagaimana wasiat Nabi timpaq Abu Hurairah. Apa katanya? "Ausani khalili sallallahu alaihi wasallam bisalasin." Nabi pernah berwasiat timpaq aku telu. Pertama, siyami salasati ayyam min kulli syahr. Puasa telu jelo dalem wulan. Piran jaq melenta nih puasa telu jelo nih? Jemaq ke Selasa, Rebo, Kemis misal. Paling bagus jaq tanggal 13, 14, 15 bulan atas. Ya lah ngantek puasa. Atau piran jaq melenta wah. Pokoknya telu jelo, telu jelo pin dalem wulan. Wa rak'atai duha. Nabi bepesen timpaq aku yang kedua, ku gawe sembahyang duha. Di dalam hadis dikatakan, pin dalem awakta nene no araq engsel, sehingga kita mudah nganu ya, melkuang ya. No. Luiqna 360 luiqna. Engsel-engsel, yang pemuda melkuang ya no. 360 pin dalem awakta. Nah, nono harus bajar bilang jelo deka, Nabi enta. Kumbe ke siq tamayar ya, subhanallah, sai. Subhanallah, dua. Misal 33, berarti 33. Nah, gin na gin kebayaran siq amalan sai sembahyang duha. Lamun ta sembahyang duha jaq, 360 no langsung kebayaran. Mun ta mele bayar ke, apa? Mun ta mele mayar ya sai, dua, telu, empat, lima, enem, pitu, walu, teluiq zikir. Ya, teluiq zikir. Sai subhanallah, ngitung sai. Sampai mun 360, berarti 360 kebayaran lah ya. Laguq mun ta mele mayar ya ah kali jaq sembahyang duha. Sembahyang dua rakaat. Paling sekediq. Paling luwiqne balu. Ya, sembahyang dua. Takadu mayar ya engsel-engsel pin dalem awak tadi. Wa an utira qabla an arqud. Dan wasiat Nabi timpaq aku ketelu, yaq ku tindoq sebelum ku nggawe sembahyang witir. Nah, ini. Jadi witir no, ma'asyiral muslimin rahimani rahimakumullah, bau tegawe ia sebelum tetindoq atau setelah tetindoq. Mun bakal-bakal yaq tegin uras, bareh jaq gawe oh sembahyang sebelum tetindoq. Mun bakal-bakal yaq tegin uras, laguq afdalne jaq memang bareh. Ya, sebelum subuh, parak sembahyang subuh. Ya, sepertiga malam akhir lah. Itu no langan ta jam 3 lah. Itu no langan ta witir. Paling bagusne. Laguq bau ke sebelum tetindoq no, bau. Sai, telu, lima, pitu, sampai 11. Ya, sehingga. Nah. Sai bau. Laguqne tetep. Ya, apa kata Nabi? "Ahabbul a'mali ilallah adwamuha wa in qalla." Amalan yang paling demenang dah culuk ida Allah Ta'ala adalah amalan tetep yang gawe ia si hamba dah dekanah kedi. Barangkat ibu dekanah sai bilang kelem laguq. Ya, rutin, ya. Nah, rutin. Nah, nono ya di antara tanda pertama pegawean bagus no ngundangna pegawean bagus ilain. Pegawean bagus inggawe ta ndatengangna pegawean bagus ilain. Nah, nono tandana berarti terima amal ta. Merangkat ibruk no, jerak ta puasa no semakin deket kita timpaq Allah, semakin taat kita timpaq ida. Berarti terima ada puasa ta no. Ya, terima ada puasa ta. Dekakna kurang-kurang kedi, begini pun enak ya. Misal mun puasa aja, memang mun puasa aja santer sih ta hebat ibadah mun puasa aja kan. Ya. Kumbe na empukna semangat kita pin puasa aja. Karena bilang kelem merangkat pin dalam hadis no. Bilang kelem dengan malaikat sorak pin langit. Ya baghil khairi aqbil. Dengan ni culuk pin pahala, becat gawe ia. Sehingga kita dekat ya terdengar ya no, laguq semangat kita. Mun puasa. Nah, mun bin luar puasa, dekakna kurangan kediq ya kumbe-kumbe. Ya, merangkat ibru, mun puasa jaq kena hulan gawe ta puasa no. Nah, muna pin luar puasa, telu ke, Senin Kemis ke. Nah, ini. Nah, kemudian i kedua, ya, tanda amal tan terima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyirahus sadri lil ibadati wa syu'ur bi ladzati ta'ati wa halawatil iman wal farhu bi taqdimil khair, haitsu annal mu'mina huwa alladzi tasurruhu hasanatuhu wa tasu'uhu sayyi'atuhu. Lapangnya dada untuk beribadah, merasakan nikmat di dalam ketaatan dan merasakan manisnya iman serta bergembira dalam melakukan kebaikan. Semakin semangat merangkat dulu. Semakin semangat kita gawe taat timpaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin ternikmat dalam ibadah, semakin rasa ta ya iman ne. Karena iman ne mau bau ya rasa iman ne. Meraq terasa madu no, bau ya ngecap, dikecap. Ngaren iman ne. Iya. Lamun tetep gawe iya. Kangen teh ya. Nah, lamun tenikmat. Araq kurang kah? Mun yaq tegawe iya no. Sepaq angen ta. Lah, bilang jelo aku gawe iya. Laguq ketindoqan misalnya ta. Atau sakit kita. Kangen ta ya. Ya empukna ayai gawe pegawean bagus, rutin ya, jakana sehat, jakana pin Iaq ne musafir, encatet, tetep encatet. Maraq misal ite endah. Nengke jakan te bajang, ndeq, jakan te sehat, bajang. Rutin ite gawe iye. Amalne, misalne ape ke, misalne merangkat beruq, meraq witir. Nah, nengke toaq wah ite. Iye ne bau siq te gawe iye atau puase ke. Pindah lemah ngente jaq juru mati, te sehat, te gawe iye. Nah, dekaq iye te gawe iye no, tetep ite mauq pahala. Tetep nencatet. Karena ite rutin gawe iye. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Tsumma radadnahu asfala safilin." Ada, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Piaq kami manusia dalam keadaan gagah. Namun bajang, gagah iye. Kuat iye begawean. Kuat iye gawe ibadah. "Tsumma radadnahu asfala safilin." Kemudian piaq kami, setelah ne bajang, piaq kami iye jari toaq. Lemah. Lemah. "Tsumma radadnahu asfala safilin," kami jadikan dia lemah sehingga iye ne pegawean taat, gawe ne jakan ne bajang, jakan ne sehat, iye ne bau wah gawe iye karena iye toaq. Ya. Sehingga tetap ya, "Illalladzina amanu wa amilus sholihat." Kecuali dengan beriman dan beramal saleh. Artinya tetap ya gen catet. Tetep iye catet gawe iye, dekaq iye ne gawe iye no. Kumbene karena iye tetep iye gawe iye jakan ne sehat. Jakan ne bajang. Nah, ini nono penting. Nah, jakan te bajang no, jakan te sehat no, te gawe iye, pegawean-pegawean bagus no. Nah, kemudian selanjutnya yang ketelu, "At-taubatu minadz dzunubi al-madiyati min a'zamil alamatid dallati ala ridallahi ta'ala." Bertobat, ya, selalu ingin kembali kepada Allah. Gawe dosa kediq, mele tulak timpaq Allah. Nah, ne di antara tandana terima amal ta. Al-khaufu min adami qubulil amal fi hadzal syahril karim. Rasa takut jika amalan tidak diterima di bulan yang mulia ini. Ini al-khauf war raja seperti tadi, ya. Min arkanil ibadah. Rukun ibadah, ya. Dan seterusnya. Wallahu ta'ala a'lam. Anu no ya di antara tanda amal ta terima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita bahas tentang hukum sholat berjamaah, ya. Hukum sholat berjamaah. Kumbeke hukumna sembahyang berjamaah ne, apakah wajib ataukah ia sunnah? Terutama sembahyang berjamaah lima waktu. Sembahyang berjamaah lima waktu. Di dalam mazhab Syafi'i dikatakan, di dalam putusan tarjih, endah di, "Wa shalatul jama'ati sunnatun muakkadatun, wa 'alal ma'mumi ay yanwiyal jama'ata dunal imam." Karena ita cenderung demen ita pin iharam no, atau pin wajib dengan iharamang, padahal ya haram misalnya. Araq manusia demen ya haram. Haram manusia dengan itu. Pokoknya nah haramang ya si ustad no, demen aku. Padahal ya barang ya nah haram misalnya. Ini endah. Sholat berjamaah wajib, nah demen aku. Padahal para ulama mengatakan hukum sholat berjamaah itu adalah sunnah muakkadah. Laguq pin Muhammadiyah jaq harus, ya jaq na wajib, laguq harus mun ya naraq uzurna sholat berjamaah ni. Ya, laguq secara umum hukumna sebentar akan dibagi menjadi tiga hukumna sholat berjamaah lima waktu. Wajib, artinya fardu ain, fardu kifayah, terus sunnah muakkad. Nah, telu hukumna sholat berjamaah ni. Mbe jaq tepilen. Nah, dikatakan sini. Wa 'alal ma'mumi ay yanwiyal jama'ata dunal imam. Dan sholat berjamaah itu ada makmum, ada imam. Seorang makmum meniatkan dia sholat di belakang imam. Ya. Al aslu fi masyru'iyatil jama'ati al kitabu was sunnah wa ijma'ul ummah. Landasan pensyariatan salat berjamaah itu Al-Quran dan Sunnah. Al-Quran dan Sunnah. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus shalah faltaqum ta'ifatum minhum ma'ak." Lamun pe dalam kondisi perang, tetep pe gawe ia ngarnina sembahyang berjamaah nene. Sap pertama gawe sembahyang, sap kedua bejaga. Nah, apa katanya sini? Umira bil jamaah fi qaulihi faltaqum fa indal amni aula. Pin dalam perang doang tetep tegawe ia sembahyang berjamaah no, apalagi ia teperang. Maraq ite aman gitu. Artinya tetep tegawe ia sembahyang berjamaah. Nah, ini. Wa hiya fardu ainin fil jum'ah. Fardu ain hukumna lamun pin sembahyang Jumat berjamaah nih. Ya, nah, kanggo ya ta mun semele ta mele bersembahyang Jumat. Mesaq-mesaq misalna, ya, nah, sah. Wa amma fi ghairiha fa fihi khilaf. Adapun sembahyang berjamaah selain sembahyang Jumat, ada perbedaan pendapat para ulama. Telu. As-sahihu inda Rafi'i annaha sunnah. Imam Rafi'i berpendapat hukum salat berjamaah, salat lima waktu, sunnah. Wa qila fardu kifayah. Ada juga ulama yang mengatakan fardu kifayah. Fardu kifayah. Malam ngarin fardu kifayah no, mun naraq dengan berjamaah pin dalam kampung no, bedosa lapuqna. Yang ngarin fardu kifayah. Wa sahhahahu An-Nawawi. Pendapat ini disahihkan Imam Nawawi. Kanggoang dah si Imam Nawawi. Hukum salat sunnahnya fardu kifayah. Mun Imam Nawawi berpendapat. Wa qila fardu ainin, ada juga yang berpendapat hukumna fardu ain. Wajib. Hukumna sembahyang berjamaah. Wa sahhaha Ibnu Munzir wa Ibnu Khuzaimah. Nene pendapat Ibnu Munzir dan Ibnu Khuzaimah. Di dalam mazhab Hambali endah Imam Ahmad, hukumna wajib salat berjamaah. Ya. Wa hujjatu man qala innaha sunnatun qauluhu sallallahu alaihi wasallam. Mbeke dalilna dengan inggeto salat berjamaah no sunnah. Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Salatul jama'ati afdalu min salatil faddi atau fadzi bi 27 darajah." Rawahu Syaikhan min riwayat Ibnu Umar. Sembahyang berjamaah lebih afdal lekan sembahyang, dit sembahyang mesaq-mesaq sai banding 27. Ya, dengan ni sembahyang mesaq-mesaq sai, mauq sai, dengan ni sembahyang berjamaah mauq 27. Rawahu Syaikhan, riwayat Bukhari dan Muslim. Min riwayat Ibnu Umar. Dari riwayat Ibnu Umar. Wa rawal Bukhari, di dalam riwayat Bukhari dikatakan, bi 25 darajah. 25 derajat bandinganna dengan sembahyang berjamaah dit dengan sembahyang mesaq-mesaq. Min riwayati Abi Sa'id, dari riwayat Abi Sa'id. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam afdal yaqtadil jawazal amrain idzal mufadalatu taqtadil dzalik. Falau kana ahadul amraini mamnu'an lama ja'at hazihi sighah. Nah, di dalam hadis ini Nabi mengatakan sembahyang berjamaah nono lebih afdal, lebih bagus lekan sembahyang mesaq-mesaq. Menunjukkan bahwa ya na kumbe-kumbe endah tesembahyang mesaq-mesaq. Berarti kan ya ada balaq ite sembahyang mesaq-mesaq ne. Artinya ya na sah ja sembahyang mesaq-mesaq no. Bengembeng ya pahala laguq sai pahalana. Mauq beciqan pahalana gitu. Ya ada saq-saq gitu. Ya na kanggo sembahyang mesaq-mesaq. Ya dan getung-getung. Ngembeng ya pahala laguq sai beleqan mauq dengan ni pahala berjamaah 27. Jauh nih bandingan. Nah, hadis nene yang kaduna si para ulama mengatakan sembahyang berjamaah no hukumna sunnah muakkadah, sunnah muakkad. Kumbena karena ya Yaq de bebalaq ite ne keutamaan, nah, i berbeda. Nah, paham ya, peke? Nah, ini dalilna para ulama mengatakan hukumna sunnah muakkad. Nah, wa hujjatu man qala bi fardhi kifayah qauluhu sallallahu alaihi wasallam. Adapun para ulama yang mengatakan hukum salat berjamaah lima waktu nono fardu kifayah, hadis endah. Mana dia? Ma min salasatin fi qaryatin aw badwin la tuqamu fihimus shalah illa istahwadha alaihimus syaitan, fa alaikum bil jamaah fa inna ma ya'kulu dzi'bu minal ghanamil qasiyah. Yaq naraq dengan telu, telu dengan pin satu gubuk. Yaq ne gaweq sembahyang berjamaah, yaq ne diriang salat berjamaah tu no, kecuali setan gin nguasain ia. Gin kuasain ia siq setan. Pin gubukne. Illa istahwadha, fa alaikum bil jamaah. Hendaknya engkau kalian berjamaah. Artinya bau ya wakilin nasi dengan i berjamaah, wah. Lamun araq dengan berjamaah, gugur kewajibannya dengan yang lain. Laguq mun yaq naraq lalo pin dalem desa nono dengan berjamaah, kalaupun berdosa. Mun araq nyelesaiang aja, ba ya, ya na berdosa, wah. Ya, kanggo nambah sembahyang mesaqna. Nah, gitu ya. Karena kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fa inna ma ya'kulu dzi'bu minal ghanamil qasiyah." Serigala itu sering memangsa kambing yang sendirian. Kambing yang mesaq-mesaq di dalam hutan maksudnya. Sering sekali macan, ya, atau serigala memangsa kambing yang sendirian. Wa hujjatu man qala innaha fardu ainin ahadits. Adapun dalil yang para ulama yang mengatakan hukum salat berjamaah nono wajib salat lima waktu, sejumlah hadis, memang lueq hadisnya nene aja. Ya, lueq hadisnya ulama yang mengatakan hukum salat berjamaah lima waktu nono wajib, lueq hadisnya. Minha qauluhu sallallahu alaihi wasallam. Di antarana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laqad hamamtu an amura bis shalah fatuqamu summa amura rajulun fayusalli bin nas, summa antaliqa ma'a rijalin ma'ahum huzamun min hatab ila qaumin la yashhaduna as-shalah fa uharriqu alaihim buyutahum bin nar." Sungguh aku berniat, dekan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku berkeinginan keras. Kusuruh sahabat ilain gaweq sembahyang berjamaah. Kusuruh araq sai jari imam, terus sahabat jari makmum, sahabat ilain jari makmum, terus aku bareng beberapa orang lalo ngeta bale mbeke iana sembahyang berjamaah, nganti sambil sahabat i bareng kuno nganti kayu, gin kusedut balen dengan iana sembahyang berjamaah. Gin ku makar ia. Nah, Nabi berat berarti. Gin dan nyedut ia balen dengan iana berjamaah. Laguq dikatakan sini, ya, "Wa anna hadza kana fil munafiqin." Nabi bermaksud ini niat dano timpaq dengan-dengan munafik. Iana girang sembahyang berjamaah. Nono maksudna Nabi teja. Nah. Wa anna, wa'lam, ya, mana dia? Wa'lam annal jamaah, ya. Wa jawabu annahu lam yahriq. Dan Nabi dekaq dang getono laguq yaq de wah bakar, yaq de wah jaq kejadian sekewala dang geto. Nabi enta sallallahu alaihi wasallam. Sekewala dang geto, dang ngancemang geto. Laguq gin makar balen sahabat yaq naq berjamaah jaq, yaq de wah. Yaq ne wah terjadi ke ida bakar balen sahabat, laguq ini berat. Ya, gin dem nyedut ia balen dengan yaq ne mele berjamaah. Di antara dalilna endah, ya, araq dengan buta pin zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Araq dengan buta. Ibnu Ummi Maktum. Ndih, araqna. Ida girang ngebang pertama, ndih. Ngebang pertama. Ibnu Ummi Maktum. Ida ngebang pertama sebelum subuh no. Ngarne Ibnu Ummi Maktum. Idalah, anu apa namanya? Lalo timpaq Nabi lah. Apa katanya? "Ya Rasulullah, innahu laisa li qaidun yaquduni ilal masjid." Ya Rasulullah, bakune buta, ya naraq bembe aku timpaq masjid, nuntun aku timpaq masjid. Fasa'ala Rasulullah sallam, fasa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyurakhkhisa lahu. Lakoqlah ida keringanan, bau ke aku sembahyang pin bale kah sembahyang aku, ya Rasulullah. Kulakoq kah ku bau sembahyang pin bale. Fayusalli fi baitihi. Kemudian dia sholat di rumahnya. Farakhkhasa lahu. Apa dekan Nabi, jakan dah lakoq ngeto, awak bau pe sembahyang pin bale pepenya. Si alasan deh, bro. Akhirnya sembahyang lah julu ndeq sembahyang. Gin dengan uleq wah ne, gin dah uleq wah ne dengan butane kan. Ngubin dah malik si Nabi. Ngubin dah dengan sahabat nene malik. Apa katanya? "Hal tasma'un nida?" Denger peke dengan ngebang? Qala na'am, au denger ku. Qala fa ajib. Lamun nang getojak, bape jawab ya dengan ngebang. Maksudnya, saq pe sembahyang pin masjid, lamun be mun pe denger ya dengan ngebang. Berarti kan yang jauh lalu bale pin ini. Nah, begitu. Nah, ini kena rak corong. Boyaq ne corong ne maksudne ne, Jaq. Ya, dulu corong, bener corong le. Berarti kan deket, berarti balende ne. Denger pun ke dengan ngebang no. Kamu nang getojak, Pak. Berarti deket nih. Nah, gitu. Nah, nene dalil ulama ing gitu, oh, saq-saq sholat berjamaah. Dengan buta doang suruh nda si Nabi datengin sholat berjamaah. Bapak lagi te buta kan. Allah juga berfirman, "Wa aqimus shalah wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in." Dirikan sholat dan tunaikan zakat, warka'u ma'ar raki'in. Ruku bersama orang yang ruku. Artinya ruku bersama imam. Berjamaah maksudnya, ruku bersama orang yang ruku. Di dalam riwayat yang lain juga dikatakan, ya, dari sahabat Malik ibnu Huwairis. Malik ibnu Huwairis katakan dalam hadis, "Ataitu Nabi sallallahu alaihi wasallam fi nafarin min qaumi fa aqamna indahu 20 lailah." Araq sahabat ngerinna Malik ibnu Huwairis. Lekan jauh ida datang ne. Ya. Lekan jauh ida datang. Datang timpaq Nabi belajar selama 20 jelo. Jelo kelem. Dan kita pegawean Nabi lah. Saran dah sembahyang, akhlak Nabi, pelajarin dah lah. Bareng ida, bareng kurang lebih 10 dengan. Ya, Malik ibnu Huwairis. Nah, demina 20 jelo, beliau mengatakan, "Wa kana rahiman rafiqan." Adalah Nabi itu adalah, anu, sangat penyayang dan lemah lembut. Nabi, ya, jangan dah ngajar kami, ya. "Falamma ra'a syauqana ila ahlina." Wah, 20 jelo, kita adalah kami mele uleq. Jauh-jauh balende ne sahabat Malik ibnu Huwairis ne. Setelah 20 jelo tu, lah mele lah kami uleq. Lah kita ada si Nabi, tanda-tanda kami mele uleq. Maka Nabi berkata, berpesanlah, "Irji'u fakunu fihim." Pulanglah engkau. Ya. Ajarkan, wa'allimuhum, ajar keluarga empe. Wah, pi belajar tene 20 jelo, ajar keluarga mpe lamun pulih. وصلوا, dan sholatlah bersama mereka. فإذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم وليؤمكم أكبركم. Dan lamun datang waktu sholat, ngebang julu. Ngebang julu ndeq. Pindah sampai no, ngebang. Terus araq sai jari imam. Pesan Nabi sallallahu. وليؤمكم أكبركم. Dengan i jari imam, dengan i loqan, i beleqan. Dengan i baleq. أكبركم ini bisa diartikan dengan i loqan, i loqa, dengan loqa. Dengan i berumur lah, yang lebih tua. Nah, lekan tene, nah, berarti araq dalilna dengan i toaqan jari imam. I loqan. Mungkin dalam hadis i khusus aja. Ini dalam hadis khusus aja. أقرؤكم لكتاب الله. Dengan i jari imam no, i pertama dengan i ahli Quran. Paseh kah? Entuangna hukum idgham, ikhfa misalnya, iqlab, izhar. Piran na tipis, piran na tebel huruf no. Nah, أقرؤكم لكتاب الله. Lamun araq dua dengan pada-pada ceketna baca Quran, mbe jaq i lueqan hafalanna hadis. Mbe jaq i ceket, i pake i lebih ngerti hukum. Mbe ngertian hukum. Nah, lamun pada-pada duana, nah mbe loqan. Di antarana hadis nene ya. Nabi bepesen, lamun pe uleq timpaq bale mpe, lamun wah dateng waktu sembahyang, azan julu. Lamun terus araq sai jari imam. I jari imam no, i loqan. Nah, wallahu taala a'lam. Jadi Nabi bepesen tene, pegawe ya sembahyang lima waktu nu berjamaah berarti kan. Nah, nene ya dalilna ulama yang mengatakan bahwa hukum sholat berjamaah lima waktu, anu hukumna fardu ain alias wajib. Ya, alias wajib. Nah, laguq pin kesimpulanna, lamun pin himpunan putusan tarjih Muhammadiyah jaq dikatakan seperti ini. Dari dalil-dalil yang telah disebutkan di atas, apabila dikompromikan الجمع والتوفيق, setelah terkumpulan ya dalil-dalil berupa bacaan tano, dapat dinyatakan bahwa yang ditemukan adalah dalil-dalil yang sangat memberikan tekanan untuk dilaksanakan sholat berjamaah itu. Apa, berarti berat tekanan ta gin berjamaah no. Sangat-sangat ita nganjurang kah? Sangat-sangat ditekankan. Serta keutamaan-keutamaannya. Tetapi dalam pada itu tidak ditemukan dalil yang menunjukkan berdosa kepada orang yang meninggalkan sholat berjamaah. Bau na sembahyang mesaq, ya na berdosa sembahyang mesaq. Laguq sangat siq dan kenang ita sembahyang berjamaah Nabi ente sallallahu alaihi wasallam. Dari sini dapat disimpulkan bahwa hukum sholat berjamaah adalah sunnah muakkadah. Nah, kesimpulan akhirnya, lamun pin Muhammadiyah, hukum sholat berjamaah lima waktu adalah sunnah muakkadah. Sunnah sangat yang ditekankan, sangat ditekankan. Sebab tidak ditemukan dalil mengenai ancaman siksa atau dosa bagi orang yang meninggalkannya. Ya, ndaraq tandai dalil, mun sembahyang mesaq, berdosa. Dosa beleq misalnya, ya ndaraq gitu. Atau gina taman neraka, ya ndaraq gitu. Sehingga kesimpulannya, hukumnya sunnah muakkadah. Ya na wajib ja. Artinya ya ta berdosa, ya tagawe ya mesaq-mesaq no. Dengan i ninggalan sembahyang no, i berdosa. Katakan sini, maka selama tidak ada uzur syar'i, umat Islam sangat dianjurkan untuk melakukan sholat berjamaah. Namun ya ta sakit, namun ya ta musafir, batagawe ya dengan berjamaah. Lamun ta sakit ja, benar tadah, merangkat ibru, mun ta rutin gawe iya apa ibadah no, Misal ite tetep ndeq sembahyang berjamaah. Ukuran anu ente sehat no, gin te lalo timpaq masjid. Tetep ite mauq, dekaq te sembahyang pen balen te. Betul ya. Lamun te sakit, ngernin te sakit. Angen te jaq pin masjid, angen te jaq. Laguq kan sakit ite, tetep ite mauq pahala berjamaah. Dekaq te mesaq-mesaq pin bale. Nah, tenang ite. Nah. Wallahu ta'ala a'lam. Nah, mun dengan nine ni, ketuanang aku ndak pin pengajian pin Teros terbit. Kumbing mun dengan nine. Nah, dengan nine, lamun te bicara afdalne jaq pin bale, tetu. Tetu pin bale, afdalne jaq. Laguq Nabi mengatakan, "La tamna'u ima Allah masajid Allah." Eh, para suami, yaq pe balaq awam pe, imene lalo sembahyang timpaq masjid. Yaq pe balaq ide pade, mun mele sembahyang pin masjid. Mau misal, mun dengan nine misal bacaanne kurang, namun pin masjid bagus bacaanne misalne, atau lebih khusyuk ye pin masjid. Lah, demen aku jakana terahim, lalo aku timpaq masjid, atau aku ngaji endah. Misalne araq dengan nine gitu. Ye nak kumbe-kumbe. Iya. Iya. Nah, jadi Nabi ente endah balaq dait ite lamun larang awan te lalo timpaq masjid. Mun lalo timpaq masjid, enak kanggo te balaq ie. Enak kanggo te balaq ie. Marang alur wah, mun lalo timpaq masjid. Marang kati bru, misal pin balene, qul huwallahu tu sembahyang misalne, qul huwallahu, qul huwallahu. Ayatne kurang misalne. Nah, misal pin masjid atau khusyukan ye pin masjid misalne. Lamun pin masjid jaq khusyuk aku. Parak terahim ku lalo timpaq masjid. Dengan lamun parak terahim lalo timpaq masjid siap-siap. Gitu, lebih khusyuk ite. Karena laguq ite jaq kan wah kamat doang kan, sehingga buru-buru ye tadi nak khusyuk jaq. Ya, sekedar berkewajiban itu. Sembahyang te ite. Mun dengan lamun mele khusyuk, persiapan sebelumne. Oh, mun te mele khusyuk. Mun te mele khusyuk jaq, yaq nang ngebang masih, nang terahim masih, wah ngaji te pin masjid. Siap ite, angen te siap, lamun ite jaq kan wah kamat. Lamun te datang. Jadi gugur kewajiban ite. Sekedar gugur kewajiban lah, gitu kan. Wallahu ta'ala a'lam. Nah, jadi ye nak kumbe-kumbe nah, dengan nine sembahyang pin masjid. Ya, wallahu ta'ala a'lam. Nah, kemudian dikatakan di dalam kitab ini ya, Kifayatul Akhyar nih. Mbe no ke ngaren berjamaah, saq-saq ke pin masjid atau misal araq bebeaq ngaji pin bale, tetep ke ngitung berjamaah. Nah, nih, di dalam kitab ini dikatakan ya, kering kedian deh, kering mana. Dekaq te bareng awan te no, ngitung wah ye berjamaah. Nah, ngitung ye berjamaah. Atau bareng bebeaq ngaji pin bale, ngitung ye berjamaah. Ngitung berjamaah. Mbe ke lebih paling afdal jaq, paling afdal jaq. Mbe jaq masjid iluian jamaah nah. Nah, iluian jamaah nah. Tepete masjid ilui jamaah nah. Paling afdal. Ya, nah mesti misal tene, kedian jamaah nah, misal pin mbe ke, pin Loko Rembuk misal luian jamaah nah, mbe lui afdal, afdalan pin Loko Rembuk misal. Atau pin Ladang Nangka. Mun te mele, mun te mele milen afdal nanti. Mun te mele milen afdal. Laguq mun ngarnina berjamaah, dekaq te bareng awan te berjamaah pin bale, wah, sah berjamaah no ngarnina. Berjamaah ngarnina. Gitu. Laguq mun te mele paling afdal ne jaq, mbe jaq jamaah iluian. Jamaah beleq. Ya. Mun te mele berjamaah. Ya, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.